Өркіші президиумына шелінді өзіруге үкі сұруқ сығарылған. Бастағызын республиканы бүлгі бюджетіндер алызығылар керілген. Федеральный бюджеттан ХКСЯ қозы 221-гі 6 миллион салковай келген. Аның бір түрттік шардығы 51 миллион салковай, шысқыдығы ұлық өрт салтырын чүх едерге берілген. Ол ақшы қиылға кірген шоны өрнемеске керген орынарға, өрт тұзынды хазин пазы туған шағынарын шетірсілген ұлысқа өрігіні айландырырға пары бізар. Пазы Русгидра 15 миллион салковай перші. Ол соянсыз гэстегі сай сомды қия алған шоларына хатып едерге қорадылар. Республикада федеральный кен полызына келкім пөдіруглер паршы. Олсынды Ремешевскайның адының емнік тұрызы, Ширсуғ үгірінжа музей пазы перинатальный кен. Шасқыдағы сесіда перинатальный кенге 2016 жылды 514 миллион салковай перерге шарыдығы алылған. Ши ол ақшы пұшылзар нандыры тастылды. Тексі алзы пұ пөдіруглерге 716 миллион салковай поздылшы. Амзы шөптізік оңдайларын толдырыр қарызығының еділші. Үдік муниципальны пөдістерге соңа салдырбыз тұрғыларына пөгірге өнетін ақшы көріліп барған. Мен болғам Камыштады я. Аскейский район. Ларга июнь, июль, август, пардяхте ахчитель биндуган. Анда электричество отключен был он. Света чех, свет чех был он. Ампюн воинного чехта нам президент, что кем, кем хайда район рапола, хайда уйтс был он, электричество уйтс, она тоже чаба зарлар. Кемге зарплатным чин ахчитель биндуган, тоже чаба зарлар. Абазаның Сорық ғорыты түй пазы-пазы көкхайы паселоктарды қысқы тұсқа темнің сүрехаттық тұршы. Оларға шығынды да қозы ақшы көрсіларға керектен өркішіп кінезі президиум шелінді.